الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ظهور المهدي. Махди гучуваларх лаьцна, Махди варах лаьцна дуьйцур ду вай. Ткъа Махди варах лаьцна даьхкина шорта хьадисаш ду. Мила ву техьа и Махди аьлчи, дукхох болу Ӏелам наха баха, ахьлу сунна вал джамаӀа болу: إنه من أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم من ولد الحسن بن علي. Иза пайхамар цӀийнах стаг ву иза, Ӏела кӀант Хьасан, цунна тӀаьхьенах волуш. يخرج في آخر الزمان, тӀаьхьара заманахь вогӀур волуш ву иза. ТӀаьхьара заманахь вогӀур волуш ву иза, нийсонна халифа хир волуш ву иза. Цуьнан цӀе хӀун ю техьа аьлча? Хьадисехь деана, пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Давуда а, Тирмизис дийцина долу: لو لم يبق من الدنيا إلا يوم لطول الله ذلك اليوم حتى يبعث فيه رجلا مني. Цхьа де бай хӀара дуьненах диссина ца хилча, Дала и дуьнен, и де дахдина, эцу дийнан чохь Дала сох волуш волу стаг ваийтур ма вара. Кхечу риваятехь аьлла, сан цӀийнан оханах волу стаг ваийтур ма вара, يواطئ اسمه اسمي. Цуьнан цӀе сан цӀарах тера хир ю, واسم أبيه اسم أبي. Цуьнан ден цӀе сан ден цӀарах тера хир ю. ТӀаккха цуьнан цӀе Мухьаммад ю, цуьнан ден цӀе Ӏабдуллах ю. Е цуьнан цӀе Ахьмад ю, пайхамаре санна. ТӀаккха цуьнан ден цӀе Ӏабдуллах ю, пайхамар ден цӀе санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза Мухьаммад ву иза, я Ахьмад ву иза. Иза Мухьаммад бну Ӏабдуллах ву. Иза ФатӀимат, элчан йоӀ. Цуьнан цӀийнах ву иза, цунах схьаваьлла ву иза. ТӀаккха Хьасан, Ӏели кӀант, Хьасан, Хьусайн шиъ хилла-кх, Хьасан, цуьнан тӀаьхьенах ву иза, Хьасани тӀаьхьенах ву иза. Иза Хьасан тӀаьхьенах хилар хьикматах боху Ӏелам наха. ХӀун ду техьа аьлча, Хьасан вайна ма-хаъара, бусулба нах бекъабелла болчу хенахь, Шам-махкахь халиф МуӀавия хилла паччахь. Кхийолу Ӏиракъ, Хьиджаз и меттехь Хьасан хилла халиф. Ткъа бусулбанех шай-шай латтанаш тӀехь хилла шай-шай амир волуша, цундела цхьа юкъа меттиг ца йохая, бусулбанех цӀий ца Ӏанада, Хьасан ву ша халиф волчера дӀа а ваьлла, МуӀавията цунна дӀаделла и хилафатал. ТӀаккха массо а адамийн барт хилла МуӀавиятан тӀехь иза халиф хиларна. Иштта барт бина Хьасано, пайхамар ала а аьлла, цо барт бийр бу бусулбанех шина тобанна юккъахь аьлла. Цундела и цо шен хьакъ долуш долу хилафат Ӏад йитарна, тӀаьхьарчу заманехьа цуьнан тӀаьхьенах волуш волу халиф хӀуттур ву, иза Махди ву. Иза мел вехар ву, и мел Ӏийр ву аьлчи, иза хьадисашкахь деана, 5 шарахь, 7 шарахь, 9 шарахь аьлла. И волчу заманна чӀогӀа дукха диканаш хир долуш ду. И Махди мичара аравер ву техьа, мичара хьавогӀур ву техьа иза аьлча, Ӏелам нахана юккъахьа тайп-тайпана хилпало йолуша, башхаллаш йолуша хӀума ду цу хьокъехь. Цхьаболу Ӏелам наха цу хьокъехь даьхкина долу хьадисаш уьш гӀийла ду аьлла, и хьавогӀур волу меттиг, мичара вогӀур ву иза аьлла йолу хьадисаш гӀийла ду аьлла. Цхьаболу Ӏелам наха и хьадисаш дика лаьрра, уьш достоверный лаьрра. ТӀаккха и лаьррарша уьш хӀокху хьадисан тӀетевжина. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يقتتل عند كنزكم ثلاثة». Шу хазнан гергахь кхоъ вовшах летар ву. То есть шу сокровища шуй, царна гергахь кхоъ вовшах летар ву. «كلهم ابن خليفة». И кхоъ а вовшах тӀом бийр болу стаг, и кхоъ а халифат кӀант ву уьш. Кхоъ паччахьий, кхоъ халифат кӀант хир ву иза, хӀоранна а да халиф хилла хир ву. ТӀаккха и цара къовсар йолуш йолу хазна, и сокровища муьлханиг ю аьлча, цхьаболчара иза КаӀбат, Маккахь долуш долу КаӀбат кӀелахь йолуш йолу хазнаш ю иза аьлла. Цхьаболчара цунах лууш дерг паччахьалла ду аьлла. Цхьаболчара иза Фурат олуш долу хи, цигахь гучубер болу дашо лам бу аьлла. Муьлхха делахь а, эцу кхааннах цхьаъ хир ду иза, иза хазна къовсаш кхоъ халифин кӀант вовшах тӀом бийр бу цара. ثم لا يصير إلى واحد منهم, цхьаьнгге иза кхочур дац. ثم تطلع الرايات السود من قبل المشرق. Цул тӀаьхьа малхбалехьара Ӏаьржа байракхаш хьан гучуевр ю. Ӏаьржа байракхаш гучуевр ю. فيقتلونكم قتلا لم يقتله قوم. Эцу Ӏаьржа байракхашца богӀуш болчу наха, эцу эскаро шу инзаре бойур ма бу цара, цхьа а адам ца дийначу кепара. فإذا رأيتموه, и стаг шайна гича, فبايعوه, цунна байӀат делаш, ولو حبوا على الثلج, иза цунна тӀе а гӀой байӀат делаш, текхаш ваӀда диллина долу ло тӀехула дӀагӀой а. Ибн Касира аьлла, тӀаккха цхьайолу риваяташкахь и малхбалехьара йогӀур догӀур долу эскар Ӏаьржа байракхашца долу. Иза цхьаболчара Хурасанера ду аьлла, хӀунда аьлча цхьадолу гӀийла хьадисашкахь хьахийна Хурасан аьлла деана ду иза. Хурасан иза тахана а йолуш ю Хурасан, но иза жима меттиг ю. Хьалха Хурасан иза яккхий Афганистан, Иран, тӀаккха Табаристан, и ша йолу меттигаш чулоцуш хилла цу Хурасан бохучу масийтта кхо-биъ мохк чулоцуш хилла цара. Хаза нехан санна доккха латта ду иза. Эцу меттера вер ву иза аьлла. Цундела Ибн Касиро баха, нагахь санна и даьхкина дерш уьш сахьихь далахь а, иза дуьххьара гучувалар цунна эцу меттера хир бу, малхбалехьара хьавогӀур ву иза. ТӀаккха эцу меттера Ӏаьржа байракхаш йолуш тӀемалой хир бу цунна гӀо деш. ويؤيد بناس من أهل المشرق ينصرونه, баха Ибн Касира. АллахӀ Дала цунна гӀоьнчий бер бу нах малхбалехьара. То есть малхбале кхузахь лууш ерг Мединатера, цигара восток агӀор иза, Мединатера восток агӀор хьаьвсича. ГӀо деш хир бу уьш цунна. ويقيمون سلطانه, цунна паччахьалла дӀахӀоттош. ويشيدون أركانه, цунна чӀагӀ, цунна паччахьаллий ворта волуш чӀагӀъеш. وتكون راياتهم سودا أيضا, церан байракхаш Ӏаьржа хир ю. وهو زي عليه الوقار. Иза тӀедухуш долу духар, шена тӀехь тем болуш, синтем болуш ду иза. لأن راية رسول الله صلى الله عليه وسلم كانت سوداء. Пайхамаран байракх ма хилла Ӏаьржа, يقال لها العقاب. Ӏукъаб олуш хилла йолу цуьнан байракх Ӏаьржа йолуш. ТӀаккха иштта аьлла цо, Ибн Касира: والمقصود أن المهدي الممدوح الموعود بوجوده في آخر الزمان. ТӀаккха Ӏалашо вай лууш дерг хӀун ду, Махди хьастийна волуш волу. Иза вогӀур ву аьлла хьахийна долуш долу тӀаьхьарчу заманахь, يكون أصل ظهوره وخروجه من ناحية المشرق. Иза схьавалар, и гучувалар машрикъ меттера хир ду иза, малхбалехьара хир ду иза, то есть Мединатера малхбале агӀор хир ду иза. ТӀаккха, ويبايع له عند البيت. Дуьххьара цигахь гучувер ву иза. ТӀаккха Макка хьавогӀур ву иза, Маккахь рукни макъамни юккъахь, хьаьж дечу хенахь цигахь болчу нахана евза иза, макъами рукни, эцу юккъахь наха байӀат дийр ду цунна. Хьадисаш тӀе ма нисвара. Цундела цхьаволчо аьлча, иза эцу меттера хьавер ву бохуш аша дуьйцуш хилчи, гучувер ву бохуш хилчи, тӀаккха Маккахь цунна байӀат дийр ду, цигахь гучувер ву ма аьлла аша. То есть хьадисехь иштта деана ма ду, хӀун олу аша цуьнга аьлчи, жоп иштта хир ду цунна. Дуьххьара гучувалар эцу машрикъера хир ду цунна. Цул тӀаьхьа Макка хьавогӀур ву, и цигахь наха байӀат дийр ду цунна. Иза хир вац шена нахе байӀат де бохуш, со ву шун Мехди, байӀат де шена бохуш, лелаш хир вац иза. Мелхо а, цунна цхьадолу хьадисашкахь ма дарра, цунна ца луушехь наха байӀат дийр ду цунна. Массеран барт хир бу иза халифа харжарна тӀехь. Ахьлул хьалли вал Ӏакъд церан барт хила хӀуттур ву иза. ТӀаккха иштта Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина: «لا تقوم الساعة حتى تمتلئ الأرض ظلما وعدوانا». Къематде догӀур ма дац латта зуламах а, мостагӀаллех а хьаладуззалц. «ثم يخرج رجل من عترتي». Цул тӀаьхьа элира Пайхамара: «Цул тӀаьхьа сан цӀийнах волу стаг аравер ву, يملأها قسطا وعدلا». И латта дузур ду цо нийсонах, бакъонах, «كما ملئت ظلما وعدوانا», и дуьзна ма-хиллара зуламах а, харцонах а. Иштта и хьадис дийцина Ахьмада, Абу ЯӀлас, Хьакимас а. Иштта кхечу хьадисехь деана Пайхамара боху: «أبشركم بالمهدي», ас кхаъ боккху шуьга Махьдица, «يبعث على اختلاف من الناس والزلازل», нах чӀогӀа боккхачу къийсамехь волчу хенахь Дала вуьйтур ву иза. тӀаккха лаьттанаш дегош долчу хенахь, فيملأ الأرض قسطا وعدلا, латта дузар ду цо нийсонах, كما ملئت جورا وظلما, и латта дуьзна ма-хиллара зуламнах а, харцонах а. يرضى عنه ساكن السماء وساكن الأرض, стигалахь верг, лаьттахь берш цунна реза хир бу. يقسم المال صحاحا, бакъонца нахана юккъахь, нийсонца нахана юккъахь даьхни доькъуш хир ву иза. Иштта хир волуш ву Махди, хьокъехь даьхкина долу хьадисаш цхьаболчара мутаватир маънави ду иза аьлла. То есть инзаре дукха даьхкина и хьадисаш, оццул дукха даьхкина ду уьш, уьш мутаватир дарже хьалакхаьчна. ТӀаккха иштта пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Махди Дала кечвийр ву цхьана буса. المهدي منا أهل البيت, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ахьмадс, Ибн Мажас дийцинчу хьадисехь, Махди иза тхох ву, тхан цӀийнах ву иза. يصلحه الله في ليلة. АллахӀ Дала цхьана дийнахь тавийр ву иза, цхьана дийнахь цу хӀуманна охьа вийр ву иза. Цхьана дийнахь Дала и тавийр ву боху, цхьана буса Дала и тавийр ву бохучун маьӀна Ӏелимнаха шина кепара даьккхина. Цхьаболчара иза именно халиф хила, нахана хьалха вала хӀотта, эцунна охьа вийр ву иза аьлла маьӀна даьккхина. Цхьаболчара Ибн Касир санна, يتوب عليه ويوفقه ويلهمه ويرشده аьлла. Дала цунна тоба дийр ду, цунна тавфикъ лур ду, цуьнга тоба дойтур ду, цуьнга тавфикъ лур ду, цунна Дала диканиг дага тосур ду, цунна нийсонан тӀе нисвийр ву иза, بعد أن لم يكن كذلك, иштта и воцучу хенахь, иштта и ца хиллачу хенахь. АллахӀ Дала цхьана буса нисвийр ву иза, тавийр ву иза. И бохург дац, и къинош чувоьжна хир ву боху маьӀна дац иза. И дика стаг хир ву, Ӏелим стаг хир ву иза. ТӀаккха дин девзаш хир ву иза. Делахь АллахӀ Дала цуьнгахь долуш долу цхьа сакхташ дӀадохур ду цуьнгара. Цхьана буса АллахӀ Дала. ТӀаккха цхьаболу Ӏелим наха иза цхьана буса Дала и халиф хила кечвийр ву иза аьлла маьӀна даьккхина цунна. ТӀаккха цунах вайна хьан билгалдолуш дерг хӀун ду хӀинца вай дийцинчух? Цуьнан цӀе пайхамар цӀе санна хир ю, цуьнан ден цӀе пайхамар ден цӀе санна хир ю. Иза гучувалара нагахь санна и хьадисаш сахьихь долу Ӏелим нахана гергахьа, иза восток агӀор, Мединатера вай хьаьвсичи, восток агӀор гучувер ву иза. ТӀаккха цуьнца эскар хир ду Ӏаьржа байракхаш йолуш. Ткъа цхьаболу Ӏелим наха и хьадисаш гӀийла ду аьлла, и гучувалар мичахь хир ду ца хаьа вайна, но и хир волуш ву иза, хьавогӀур волуш ву иза, Дала вуьйтур волуш ву иза. Именно мича меттера хьавогӀур ву иза, иза вайна ца хаахь а. ТӀаккха иштта и Махди волчу хенахь чӀогӀа беркат хир ду нахана, чӀогӀа беркат хир ду иза. Иштта пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تنقضي الدنيا، لا تذهب الدنيا أو لا تنقضي الدنيا», дуьне дӀадер ма дац, дуьне духур ма дац, «حتى يملك العرب رجل من أهل بيتي». Ӏарбошна тӀехь паччахьалла деш, сан цӀийнах волу стаг хиллалц. «يواطئ اسمه اسمي», цуьнан цӀе сан цӀе санна хир ю. Кхечу хьадисехь аьлла, цуьнан цӀе сан цӀе санна хир ю, цуьнан ден цӀе сан ден цӀе санна хир ю аьлла. ТӀаккха Ӏарбошна тӀехь иза паччахь хӀуттур ву бохучух гойту, Ӏарбошна тӀаьхьахӀоьттича, бусулба нах массо а Ӏарбойга хьаьвсина ма бай, церан бӀаьрга хьаьвсина. Ӏарбошна тӀехь и паччахь хӀоьттича, массо а Ӏарбой царна муьтӀахь хилчи, кхидӀа болу бусулба нах цунна муьтӀахь хир болуш бу. ТӀаккха иштта бусулбанийн барт хир бу цунна хьокъехь. Иштта дуккха а даьхкина ду хьадисаш Махди аьлла цӀерца хьахийна. Амма цхьадолу хьадисаш уьш Махди аьлла хьахийна дацахь а, цунах цхьаболу Ӏелим наха цигахь вуьйцург Махди ву аьлла кхетийна хьадисаш ду, билггал цу цигахь хьахийнарг и вацахь а. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, герга ду Ӏиракъ латтана, цигара церан узаш хилла къафиз олуш, тхан вай кийла муха хуьлу, цхьа кийла, ши кийла, кийланаш хуьлу вай, граммаш хуьлу вай, литраш хуьлу вай, иштта церан объём хилла къафиз бохуш йолу. Иштта дирхӀам хилла церан цу хенахь лелош ахча. Герга ду хьуна боху, иза цаьрга сацарна, цу чу ца кхачарна, то есть экономический блокада хуьлу-кх иза. Оха элира: «ХӀай Делан элча, церан чу догӀуш долу дирхӀам, и ризкъ муха, мичара сацор ду иза?» аьлча, пайхамар элира: «Ӏарбой боцуш наха сацор ду иза», аьлла. Иштта Шам-махкахь болуш болу нах, герга ду хьуна динар а, муди, иза а цаьрга ца кхача. Иза иштта мер ю-кх, мерка ю-кх иза, узуш болу цхьа барам бу иза. Тхан кийла вай ма олу муха олу. Иштта и кийла, динар цаьрга ца кхача герга ду хьуна бохург хӀун ду, тӀедогӀу ризкъ сацор ду хьуна. Оха элира: «ХӀай Делан элча, мичара хир ду иза, хьанна сацор ду иза царна тӀедогӀуш долу ахча?» Пайхамара элира: «من قبل الروم», римлянаш гергара хир ду шуна иза аьлла. Цара сацор ду иза аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамар жимма саца а сецна, къамел ца деш теппаьлла Ӏийна, цул тӀаьхьа элира цо: «يكون في آخر أمتي خليفة يحثي المال حثيا لا يعده عدا». ТӀаьххьара заманахь сан умматехь халифа хир ву, нахана даьхни доькъуш хир ву иза, иза оццул чӀогӀа дӀадоькъур ду цо иза, и ша доькъучу хенахь дагар ца деш. ТӀаккха хӀара хьадис дийцинчо боху: ас хаьттира Абу Надрате, Абул-Ӏалага, иза Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз-м вацара техьа иза аьлла. Цаьршимма элира: хӀан-хӀа, иза вац иза аьлла. ТӀаккха цундела и хьадис Муслим чохь деана ду иза. Иштта Муслим чохь деана кхин а хьадис ду, и санна маьӀна а долуш. ТӀаккха цундела иштта кхечу хьадисехь а деана, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «العجب إن ناسا من أمتي يؤمون البيت لرجل من قريش». Цхьа нах, уьш сан умматах болуш болу, хьаьжцӀа богӀур бу уьш Къурайшах волчу цхьана стагана дуьхьало еш, «قد لجأ بالبيت». И стаг Макка хьавеана, цигахь тевжина хир ву иза Макка. «حتى إذا كانوا بالبيداء خسف بهم». Байда олуш йолчу метте уьш кхаьччу хенахь, цхьаболчара меттиг ю иза аьлла, цхьаболчара шорта деха доккха латта ю иза аьлла, Маккий Мадинатний юккъахь. Эцу метте уьш, Зулхьулайфа олуш йолчу меттехь. Эцу метте уьш кхаьччи, АллахӀ Дала лаьтта дохуьйтур ду и эскар. Лаьтта буха дохуьйтур ду и эскар. Цул тӀаьхьа хӀора а шен нийяте хьаьжжина гӀоттор ву. ТӀаккха Ӏелим наха хӀокхахь вуьйцуш верг иза Махди ву аьлла, и аьллачарах ву ТӀиби, цо боху: «وهو المهدي» ву иза. ТӀаккха Абу Давуда Махди вуьйцуш декъан кӀелахь далийна ду иза. ЦӀе яьккхина цунна яцахь а, делахь сахьихь долуш долу даьхкина долчу хьадисашкахьа, Муслим чохь тӀехьа, и стаг вуьйцуш верг Махди ву аьлла, цу тӀе даьхьна Ӏелим наха. Цундела Махди вогӀур волуш ву. ТӀаккха иза вай ма-аллара Ӏелим наха мутаватир ду иза аьлла. Махдина тӀаьхьа хӀоьттина ламаз дийр ду Ӏийсас. ТӀаккха Абу СаӀида ма-аллара: «منا الذي يصلي عيسى ابن مريم خلفه». Вайх ву Ӏийса шена тӀаьхьа хӀоьттина ламаз дийр дерг аьлла. Иштта аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Муслима дийцина долчу хьадисехь: «لا تزال طائفة من أمتي يقاتلون على الحق ظاهرين إلى يوم القيامة». Сан умматах тоба хир ю бакъонна тӀехь тӀом беш, Делан некъа тӀехь тӀом беш къематде даллалц. «فينزل عيسى ابن مريم». ТӀаккха Ӏийса вуссур ву стигалара, «فيقول أميرهم», эскар хьалхаваьллачу амиро эр ду: «تعال صل لنا», хьалхавалий, тхуна ламаз дехьа аьлла. «فيقول», Ӏийсас эр ду: «لا, хӀан-хӀа, إن بعضكم على بعض أمراء», шух вовшах тӀехӀиттина Дала амираш бу, «تكرمة الله هذه الأمة», Дала хӀокху умматах бина лерам бу иза аьлла. ТӀаккха цундела цхьаболу Ӏелам наха кхузахь вуьйцуш верг иза Махди ву иза аьлла. Кхузахь вуьйцуш верг Махди ву аьлла. ХӀунда аьлча кхечу риваятехь дийна Абу НуӀайма. И амир, «فيقول أميرهم المهدي» аьлла. Церан амир Махдис эр ду Ӏийсага хьавола аьлла. Махди аьлла цӀе яьккхина ву. Ткъа Ибн Къаййимас боху: «وهذا إسناد جيد». Эцу хьадисан зӀе дика ю боху. ТӀаккха Ӏийсас тӀаьхьахӀоьттина ламаз дийр ду цунна. ТӀаккха и Махди веанчул тӀаьхьа и вале хьалха бусулба нах тӀом беш хир бу, бусулба наха толам боккхур бу, дуккха толамаш баьхна а хир бу. Делахь и Махди веача, уьш цунна тӀаьхьахӀиттина кхидӀа тӀемаш бийр бу цара. ТӀаккха и Махди вар муха хуур ду вайна и веаний аьлча, цунна жоп луш, цхьана стага боху, Хьафс ибн ГӀиясо элира Суфьяну Саври: «ХӀай Абу Ӏабдуллах, наха дуккха а олу Махди веана, Махди ву бохуш, цу хьокъехь къамелаш дукха до. ТӀаккха муха хуур ду вайна?» Суфьянас элира: «إن مر على بابك فلا تكن منه في شيء حتى يجتمع الناس عليه». Хьан неӀарх и тӀехволуш валахь а, тӀаккха ма хуьлийла хьо боху цунна сихлучарах. Массо а адам цунна гондахь гулделчий бен, массеран барт хила иза, цунна тӀаьхьаваьзна хаьржичий бен. То есть и ву хьуна боху и Махди хилар, цунца хуур ду хьуна и Махди хилар, нах цунна тӀаьхьабозуш хилар. ТӀаккха Махди иза Даджал вале вогӀур ву, и веанчул тӀаьхьа Даджал хьан гучувер ву цул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа Ӏийса вуссур ву. Иштта эцу Ӏаламаташца царна хуур ду вайна. Иштта Махьди вале хьалха кхоъ халифа кӀант кӀела юккъахь вовшах тӀом хир бу. Иза Маккахь гучувер ву, Рукни Макъами меттехьа цунна байӀат дийр ду. То есть иштта и сифаташ ду цунна. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна шен куц дуьйцучу хенахь, цунна цӀе Мухьаммад бну Ӏабдуллахь ю аьлла. ТӀаккха иза Хьасан цӀийнах ву иза, Къурайши тайпанах ву иза, пайхамар цӀийнах ву иза. ТӀаккха тахана пайхамар цӀийнах схьабевлла нах ларбеш, церан схьабовлар, церан га а, церан тайпа а шадерг лардина схьадеана ду. Пайхамар тӀе хьалакхаччалц иза лардеш ду шайн схьабовлар. Иза хуур ду нахана, иза Махьди волчу хенахь, иза Хьасан цӀийнах хилар, иза Ӏели цӀийнах, ФатӀимат цӀийнах хилар. ТӀаккха цуьнан сифаташах а дийцина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза муха дийцина, цуьнан хьаж боккха хир бу аьлла. Цуьнан месаш а жимма хьаж долчера жимма хьалхара месаш дӀаевлла хир ю цуьнан. Ира мара а болуша, иштта хир ву иза аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цуьнан замангахь дуккха диканаш хир долуш ду. Ткъа пайхамар аьлла: «يخرج في آخر أمتي المهدي», хӀокху уммат эхарехь вогӀур ву Мехди. «يسقيه الله الغيث», «يسقيه الله الغيث», Дала догӀа доссор ду цунна. «وتخرج الأرض نباتها». Латтано шен синтарш, шен чохь долу синтар, га, мел йолу хьалайоккхур ю цо. То есть юьйш йолу оцу догӀанца, и догӀа деанчул тӀаьхьа лаьттера хьалайолуш йолу хӀума чӀогӀа дика йолуш хир ю. «ويعطى المال صحاحا», нахана юккъахь нийсонца даьхни доькъуш хир ву иза. «وتكثر الماشية», даьхни нахана юккъахь даьржар ду. «وتعظم الأمة», уммат дукха хир ду. «يعيشون سبعا أو ثمانيا», нахана юккъахь вехар ву иза 7 шарахь я 8 шарахь аьлла. Иштта вехар волуш ву иза. ТӀаккха оццул дика хир ду бусулба нахана и веанчул тӀаьхьа. Иштта и веанчул тӀаьхьа Делан некъахь къахьегарш хир ду. ТӀаккха тӀом бийр бу цо АллахӀан некъахь, Делан дин дӀахӀоттош гӀазот дийр ду цо. ТӀаккха цхьаболчарна моьттуш хир ду, кху Махди валлалц бусулба нах Ӏан беза. ХӀан-хӀа, Махди вай, муха вай до, шиӀиташ санна Махди валлалц бохуш Ӏан дезаш дац, шиӀиташ шиъ ву, Махди ван везаш ву бохуш. Ну, цара дуьйцуш дерш туьйранаш ду. Церан цхьа стаг, цара шайн ван везаш волу Махди, иза къайлаваьлла, иза лаьтта богӀун, и хьаваллалц хьоьжуш бу уьш. Ткъа вай Махди пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь вийцина ву. ТӀаккха хӀокху умматах дуккха шаьш Махди бу бохуш нах гучубевлла, уьш шаберш харц луьйш, харц Мехдиш бу уьш, цхьа а бакъ Мехди вац. ХӀунда аьлча уьш гучубовлале хьалха а, Мехди вале хьалха а хила езаш Ӏаламаташ ю. Цунца дуьстича а хуур ду вайна Мехди веача. ТӀаккха веанчул тӀаьхьа а хир ю, и вале а хир ю, и Ӏаламаташ шадерг вай тергаме лацарца хир долуш ду иза. Цундела вай дац, хӀара уммат дац, Мехди вале бохуш хьоьжуш, цхьа а хӀума а ца деш Ӏан дезаш долу уммат дац хӀара. ХӀара уммат Дала шена тӀедиллина ду ламаз, марха, закат, хьаж, Делан некъахь къахьегар, бусулба дин дӀахӀоттар, иза тӀедиллина хӀума долуш ду иза. Иза гӀо дан, и Делан дин дӀахӀоттор, иза массарна тӀехь долуш ду иза. То есть Мехди вале, ца вале, цуьнца доьзна дац иза. И веача бусулба нахана хьалхавер ву иза, бусулба нах цунна тӀаьхьахӀоьттур бу. И ца веача, и вале хьалха бусулба наха шайн Делан некъахь къахьоьгуш, шайн дин дӀахӀоттош дӀалелар болуш бу уьш. ТӀаккха и Мехди вале хьалха халифат дӀахӀоьттина хир йолуш ю. ХӀунда аьлча хьадисашкахь да ма деани, Байтул-Макъдис бусулбанех карахь хир ду аьлла. ТӀаккха цо гойту вайна, Мехди вале хьалха Иерусалим бусулба наха схьадоккхур долуш ду иза. ТӀаккха и вале хьалха хир йолуш ю бусулбанеха шайн халифат. И веанчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа бусулба наха цунна тӀаьхьахӀуьттур бу. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تكون النبوة فيكم ما شاء الله أن تكون». Шуна юкъахь пайхамаралла хир ду Далла хила лаалц. «ثم يرفعه الله». Цул тӀаьхьа Дала дӀаайдийр ду иза, шена дӀаайда лиъча. Цул тӀаьхьа хилафат хир ю على منهاج النبوة, пайхамар некъа тӀехь. Иза шуна юкъахь лаьттар ю Делан лаамца, Далла луъучул. Цул тӀаьхьа Дала дӀааййир ю шена дӀаайя лиъча. Цул тӀаьхьа шуна юкъахь, масалан, да дӀаваьлча кӀанте дехьа долуш паччахьалла хир ду. Цул тӀаьхьа шуна юкъахь нуьцкъалгӀа, масалан, хир долу ша-ша хӀотта гӀерташ, ницкъ беш нахана тӀехь долу паччахьалла хир ду. Иза Далла лаалчун юкъахь дуьссур ду, цул тӀаьхьа иза дӀаайдийр ду. ثم تكون خلافة على منهاج النبوة. Цул тӀаьхьа юха а пайхамар заманехь ма-хиллара, цунна некъа тӀехь йолуш халифат хир ю. ТӀаккха иштта Албанис баха, Махди валлалц бусулбанийн халифат хир а яц, цхьаболчу нахана хӀун моьтту, Махди виъчий вай бусулбанийн халифат хир яц моьтту. Мелхо а Махди вале хьала бусулбанийн дӀахӀоьттина халифат хир ю. Цунна жоп луш баха Албанис: واعلم يا أخي المسلم, хаалахь, хӀай бусулба ваша, أن كثيرا من المسلمين اليوم, тахана дукхах болу бусулба нах, قد انحرفوا عن الصواب في هذا الموضوع. ХӀокху вай юьйцуш йолу теман тӀехь дукха нах галбевлла хьуна. فمنهم من استقر في نفسه أن دولة الإسلام لن تقوم إلا بخروج المهدي. Цхьаболу нах хӀун моьттуш бу? Бусулбанийн пачхьалкх иза Махди виъчий бай хӀуттур яц моьттуш бу. وهذه خرافة وضلالة. Иза тилар ду хьуна иза баха. ألقاها الشيطان في قلوب كثير من العامة. Дукхах болу ца кхеташ болчу нехан, простой болчу нехан дегнаш чу шайтӀано тесна тилар ду иза. وبخاصة الصوفية منهم, къаьсттина суфиш. وليس في شيء من أحاديث المهدي ما يشعر بذلك مطلقا. Мелхо пайхамар дийцина долу хьадисашкахь Махди вогӀур ву бохуш долу, цигахь цхьа а и бусулбанийн пачхьалкх хир яц аьлла деана цхьа а хӀума дац хьуна. بل هي كلها لا تخرج عن أن النبي صلى الله عليه وسلم بشر المسلمين برجل من أهل بيته. Мелхо цу мел долу хьадисашкахь деанарг хӀун ду? Бусулба нахана кхаъ баккхар ду-кх, шен цӀийнах волуш волу стаг вогӀур ву аьлла пайхамар, цуьнан сифаташ дийцина. Цуьнан уггар коьрта долу сифаташ хӀун ду? أنه يحكم بالإسلام, бусулба нахана юкъахь и Махди бусулба динца хьукам деш хир ву иза. И хир вац керстанех юкъадаьхна долу законашца хьукам деш. И хир вац тӀагӀутийн законаш признать деш. АллахӀ дин дӀахӀоттош, шариӀат дӀахӀоттош хир ву иза. وينشر العدل بين الأنام, нахана юкъахь нийсо яржош хир ву иза. فهو في الحقيقة من المجددين الذين يبعثهم الله في رأس كل 100 سنة. Иза Дала хӀора 100 шар коьрта чохь дин карладаккха воуьйтуш волчарах хир волуш ву иза. ТӀаккха сахьихь долу хьадисехь деана ма-хиллара. ТӀаккха хӀинца и вогӀур ву бохуш долчу хӀумано бохург дац хьуна вай Ӏамал яр, вай Ӏилма лахар, тӀаккха дин дӀахӀоттар, карладаккхар Ӏаддита деза бохург ма дац иза. ТӀаккха Махди вогӀур бохуша, паргӀатвала веза бохург ма дац иза, кечам бар Ӏаддита деза бохург ма дац иза, Делан хьукам дӀахӀоттор, цуьнца Ӏамал яр Ӏаддита деза бохург ма дац иза. Мелхо а нийса бӀостанехьа дерг ду нийса дерг. فإن المهدي لن يكون أعظم سعيا من نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Вай Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цул веза хир ма вац Махди. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, 23 шар чохь нахана юкъахь Ӏийна иза. Бусулба дин дӀахӀотто кечам беш, бусулбанийн пачхьалкх дӀахӀотто кечам беш. Ткъа Махдис цхьана дийнахь араваьлча, тӀаккха бекъабелла а хилча, бусулба нах бекъабелла, тобанаш йолуш иштта хилча, Махдига оццул кӀезиг йолу шар чохь дӀахӀоттур ду аьлла хета хьуна бусулбанийн пачхьалкх? Яц дера боху, иштта атта дӀахӀоттур ма яц иза. Цундела иза цигахь бусулбанийн пачхьалкх хир йолуш ю. Цигахь хир йолуш ю, цунна адам кийча хир долуш ду. И бусулбанийн эскарш цу Махдина герга догӀур ду, цунна муьтӀахь хир ду уьш. Хьадаьхна долу лаьттанаш тӀехь болу бусулба нах уьш ша цунна муьтӀахь хир бу, цунна байӀат дийр ду. КхидӀа Махдис царна хьалха а ваьлла, тӀемаш деш Делан некъахь гӀазот дийр ду. ТӀаккха хьадисехь Даджал вогӀур волуш волу хьадисехь вай дуьйцур ду иза. И Даджал, и чу вогӀуш волу Шам-махка. Бусулба нах шайн ламазан кечам бина, тӀоман кечлуш хир бу уьш. Царна хьалхаваьлла Мехди волуш, эццехь Ӏийса вуссур ву. Цо гойту вайна, Мехди иза вале хьалха Даджал хир вац. И вогӀур ву, веанчул тӀаьхьа цо тӀемаш дийр ду, цул тӀаьхьа Даджал хьан гуча а вер ву. Цунна замангахь гуча а вер ву и Даджал. Цул тӀаьхьа Ӏийса вуссур ву, Ӏийсас и Даджал вуьйр ву, цунах лаьцна вай дуьйцур ду. ТӀаккха Мехди иза уггар яккхий хӀинца, яккхий йолу къематдийнан билгалонашна юккъахь, жима билгалонаш юккъахь ву Мехди. Мехди жима билгалонаш юьйцучехь уггар тӀаьххьара хьахош верг ву. Жима билгалонаш юккъахь. Цул тӀаьхьа кхидӀа йогӀуш ерг уьш яккхий Ӏаламаташ ю уьш. КхидӀа уже вай дуьйцур ду къематдийнан яккхий Ӏаламаташах лаьцна. Иштта хьал ду, цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.